Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Cloud Tagazine. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. Oh, e e a e o e e a e. A e e Winstead, I'm 17 years old. Am I very similar to you? Did I mention to you that I'm...